Tere õhtust, head vaatajad! Rahvaadvokaat alustab ja täna on minu külaliseks ja külalisteks kaks härrasmeest asjatundjad, kes vähemasti minu jaoks sümboliseerivad ühelt poolt teadmisi, aga teiselt poolt ka kindlat ilmavaadet, mis nende tegevust on ise loomustanud ja ma usun, et väga paljud on minuga samal arvamisel, kui ma nimetan esimesena Ahto Lobjakat, kui noh, peaaegu, et niisugust elusuuruses liberaali, keda võib-olla varsti on paras koht ka kusagil noh, niike välja panna, et saaks näpuga katsuda. Aga Rainer Kattel, Tallinna Tehnikaülikooli professor ja ka ühiskonnateadlane on tegelikult suure osa oma teaduslikust tegevusest pühendanud alternatiivsete majandussüsteemide ja majanduslike lahenduste uurimisele, loomulikult ikkagi selles samas vabaturumajanduslikus ühiskonnas ja majandusruumis. Ja kui me täna räägime, et nüüd on kas nüüd just maailma lõpp käes, aga liberalismi lõpp on juba kusagil terendamas, kui 3. veebruari Malta Euroopa Liidu liidrite mitteametliku kohtumise eel New York Timesis kirjutati, et no nii, nüüd on juba midagi päris huvitavat, et Euroopa Liidul on olnud igasuguseid kriise ja igasuguseid probleeme, aga olukorda, kus tõsiseks ohuallikaks uute kriiside tekitamisel võib olla Ameerika Ühendriigid, niisugust aega ei ole varem olnud. Ma küsin kõigepealt Ahto sinu käest, mis siis tegelikult on juhtunud? Ma arvan, see on vaatepunkti küsimus ja alati... Kindlasti on ka selle asjaga niimoodi, et tulevik on targem, eks. Ja tagasi vaadates me 10-20 aasta pärast võime isegi arvata, et kõik oli päris loogiline. Aga no hetkel on nende loogikate tabamine problemaatiline. Üritades mineviku kaudu tõlgendada seda, mis praegu sünnib, siis ta ei ole ka võibolla nii ootamatu. Vaatame George W. Bushi, kui ta võimule tuli, mida temalt oodati ja kardeti, kas see oli nii väga erinev. Vaatame USA isolatsiooniperioode, siin USA mitte sekkumist teise maailmasõtta näiteks. Võibolla, et ka osad meie nii-öelda standardsetest ootustest Ameerika Ühendriikidele on rohkem müüdid, mis me ise oleme endale loonud või millega me oleme hakanud elama. Muidugi fakt on see, et see kõik ei seleta ära Donald Trumpi isiksust ja tema viisi diplomaatiat teha. See on 40 tähemärgiga tihti ka vähem hüüumärkide ja suurte tähtedega ja see on midagi, mis nõuab aega, et nagu settide paika ja mida on võimatu ette hinnata ja võimalt reaalajas hinnata, sest et meil on olukord, kus üks tweet võib muuta maailmas väga palju. No siin meil väikselt sellised näiteid on olemas Taiwani ja Hiina suhetes ja seda on väga raske kalibreerida, või seda ette nagu ennustada. Aga samal ajal on see ju tegelikult ikkagi juba tagajärg, see on mingisuse protsessi tagajärg, et noh, ei ole võimalik nii, et nüüd on korraga tekinud olukord, kus üks tweet võib muuta maailma. Me oleme jõudnud sellene, mingisugune arengu on toimunud sinna. Kindlasti me mõnes mõttes võime ajaloolist nagu liini jätkata, sest me oleme tõesti ka 19. sajandi keskpaigal, kui ilmus kommunistlik manifest, ega samal aastal ju ka John Stuart Mill kirjutas väga teravalt vabakaubanduse vastu, et me näeme jällegi sellist, noh, ka selle klassikalise liberalismi üks peamisi autored, et me näeme mõnes mõttes sellist sama sarnast perioodi, kus siis eelmisel aastal ikkagi väga teravalt nii Trump kui Sanders ründasid seda siis kogu vabakaubandusel põhinevad globaliseerunud maailma. Ma arvan, et mõlemad on, no üks oli väga vasakpoolne, teine väga parempoolne, eks on ju nii, et me näeme ilmselt tõesti, et üks selle sama fenomeni mingisugust nagu teistsugust interpretatsiooni, mis oli siis 19. keskpaigal 30. aastatel ja täna jälle, kus ilmselt mingisugune selline kapitalil põhinev või kapitali eestvedamisel toimiv süsteem vaikselt laguneb ära millegi uue suunas, eks on ju.
Ja see, mida me siis noh, 30. aastatel, me võime öelda, et see ühest küljest oli väga negatiivne tagajärg, eks oli sõda, aga teisest küljest oli ka peale teist maailmasõja aegne suur moderatsioon siis, eks on, kus siis nii Lääne-Euroopa kui Ameerika Ühendriigid nägid enneolematud majanduskasvu ja heaolu kasvu jälgegi. Nii et ega, nüüd see küsimus ongi, et kas me, kui ruttu siis see Trumpi poolt esile kutsutab või kutsutud selline välja toodud selline väga kriisilaadne situatsioon, et kui ruttu see millekski lahendub, et kas see lahendub siis kiire pauguga millekski uueks või see lahendub 10-15 aastase sellise pool sõjaliste konfliktidega kusagil lõuna poolkeral või mis iganes. Mulle tundub, et Trumpi esiletõus on märk sellest, et see müüt, mida omal ajal Francis Fukuyama suu läbi ja kirjutiste läbi propageeriti ja levis ja mis toestas tegelikult seda neoliberalistlikku vabaturu majandust, aga ka liberalismi kui ilmavaadet, eks ole, et nüüd on saabunud see rahuriik, meil ei ole enam niisuguseid pooluseid maailmas, kes suudaksid meid sellelt valitud teelt väärata. Tegelikult oli see ju müüt. Ma arvan, et Fukuyamale omistatakse müüti. Ja ta ise aegajalt ka irooniliselt viitab sellele, et kord aastast tuleb see uudiseks, et teoori enam ei kehti. Seda teooriat tegelikult pole päriselt niimoodi olnud. See teooria juured on filosoofias. Mida ta, niipalju mina aru saan ütles, on see, et ideoloogilised baasid, mis seni kehtisid ja vastuolusid seni nagu orkestreerisid, need on kadunud. Aga ta ju ei välistanud tulevikus, inimloomust, kui see kasi on olemas, tundes ei ole kunagi võimalik öelda, et meil nüüd on järgmised 1000-10 aastat on rahuriik, eks. Alati on põhjused. Ma vaatame seda sama filosoofilist telge edasi, siis Nietzschelt on pärit selline kokkuvõtlik teeside paar, millest olulisem on see, et kõik, mis on igavene olemasoleva kordumine. Tagasi tulemine, ja naasmine. Ja see kõlab ka õudselt igavalt, aga see ei välista absoluutselt seda, et ta võib korduda järjest suuremates mastaapides, järjest katastroofilisemalt ja edasi, aga mis kordub, on sama. Ja ma arvan, et ka Fukuyama mõtleb mingil tasandil seda sama asja, et mingi printsiip või mingisugune tasand on saavutatud, aga see ei tähenda seda, ei pea tähendama seda, et meie ülejäänud tulevik on rahulik, et vastupidi seal. No jällegi läheb liiga filosoofiliseks, aga teatud mõttes uus aeg saavutanud selle sellise enese küpsuse, nagu ta on saavutanud, on võimeline tootma järjest katastroofilisemat protsesse. Kui me vaatame näiteks kas või potentsiaali tuumarelvade näol, tundub meile, et kõik nagu oleks lahendatud, aga üks ainus väike sõda kahe tuumariigi vahel võib maailma hävitada. Ja siin on need kaks nagu eri aspekti, kui sa nüüd mõistata, mida ma üritan eristada. See, et ajalugu lõpeb teatud määral, on filosoofiline positsioon, mida on võimalik kaitsta sõltumata Fukuyamast, aga see ei tähenda seda, et katastroofid ja vastasseisud ja muu sarnane kaoksid ära, nad lähevad lihtsalt teistele alustele, aga nende potentsiaal on üha hullem meie jaoks. Ja me võime seda lihtsalt öelda, et Fukuyama idee oli selles, et selline, et me kristlikul mingi indiviidi vabadusel põhineb ühiskond, et me sellele paremat alternatiivi ei leia, et me leiame sellele teistsuguse alternatiivi küll, eks on ju. Autoritaarsed ühiskondi, usupoolt domineeritud ühiskondi, mis iganes, aga lõpuks me ei suuda nagu teistmoodi või paremini vabadust lahtimatestada, kui me olime täiesti lühidalt ütleme. Aga see on see sama, mida Ahtu ütleb, me võime sellele vabadusele kogu aeg vastu ikkagi võidelda. Aga. Siia annab tegelikult juurde panna ka selle mõtte, et me vaatame neid samu, ütleme näiteks kõige tugevamat alternatiivi praegu, usul baseeruvad ISIS-t, eks islami seda väga radikaalset või ütleme anakronistlikku tõlgendust, siis nende liikumiste, ütleme ISIS-e värbamine eriti, on väga läänelik. Nad värbavad noori inimesi, nad värbavad neid läbi Harry Potteri sarnaste või stiilis selliste romantiseerivate skeemide. Ei värvata ju inimesi, kes on kasvanud maast madalast moslemi perekondadest ja käinud moslemi koolides ja käinud ainult moshees ja nii edasi. Migrante pigem. Nad värvatakse ära, kui nad on sisuliselt juba vabad inimesed, lääne inimesed, eriti kes on läänes kasvanud, aga ka juba üha enam afgaanid ja kohapealtades ühiskondades, nende ühiskond on digimeedia revolutsioneerunud, nad teavad enam-vähem sama palju kui meie, neil on omad arvamused nii edasi. Eks? Aga ühesõnaga see baas, millel nad värvatakse, on Fukuyamal on õigus selles mõttes. See baas on üha sarnasem. Isegi kui nad ei ole meie mõistes vabad, nad on meie sarnased inimesed, mitte enam, ma ei tea, mingisugused kiviaegsete kogukondade liikmed või keskaegsete kogukondade liikmed tihti või mis iganes. Eks? Aga kui tulevad kriisid, siis ju reeglina see esimene reaktsioon on tegelikult olnud läbi ajaloo üsna sarnane. Et see uus, mis oli juba tõsiselt juuri ajamas, eks ole, ja kui see satub kriisi ja satub sellisesse kriisi, milles
osas väike ühiskond, suhteliselt väike ühiskond, näiteks nagu Eesti ja ka mõned suuremad ühiskonnad, nad tunnevad, et nad tegelikult seda mõjutada ei saa, siis see enesekaitse väljendub väga sageli selles, et püütakse vana juurde tagasi minna. Nojah, selles mõttes kindlasti, et see, et me ei lähe, ei pöörduda tagasi kuhugi eelajaloolestusse mingisuguse kogukondlike formaatide juurde, vaid pigem tõesti selle natsionalistliku, ütleme siis 19. sajandi sellise romantilise rahvusriigi idee juurde, et meil on vaja mingisugust ühtsust luua ja siis midagi kaitsta ja endasse sulguda kuidagi ja ma arvan, et ja seda me näeme väga, väga erinevates formaatides Ameerikas, Inglismaal, Prantsusmaal, Eestiski, eks on ju, Eestis võib-olla see alad on olnud tegelikult pikk aega selline, et ega 90 aastat algus saadik, et Eestis ongi alati see olnud minu jaoks alati kummastav, et me pöördusime tagasi nii-öelda restitutsiooni korras sinna 30 aastatesse, aga me kunagi nagu majanduspoliitiliselt seda ei teinud, et me hoidsime mingisugust rahvuslikku sellist nagu päris paaniliselt hoidsime seda koos, aga siis samal ajaks, et ehitasime sellise neoliberaalse majanduse sinna ümber, et mõnes mõttes meile see konflikt ongi sellesse süsteemi sisse kirjutatud tegelikult. Aga kumb on vahend siin? Kas ei ole võimalik seda sama neoliberaalset majandust ka tõlgendada katsena saada sinna, kus me olime 39. aastal ehk Soomega võrdse SKT peal? Ja see ongi võibolla, kas see ongi see eksidee, eks? Me mõtlesime, et me nii jõuame, aga nüüd tuleb välja, et kas me ikka jõudsime. Et see, ma arvan, et... Aga üldiselt ma arvan muidugi, et me näeme seda... see on ilmselt mingi jällegi inimloomusega pidev seotud, pigem seotud selline, et ma tahan, kui on kriis, et ma tahan hoida oma, eks on, aga siis see ongi see... Mida ma nagu väga hästi veel tunnen ja mäletan ja mis ilmselt ka tänu sellele teatud aja perspektiivile tundub veel nagu eriti ilus olevat, et saaks nüüd ainult selle uuesti tagasi, et siis oleks ju pooled asja tahendatud. Tegelikult see ilmselt nii vist ei ole. Ma sõnastaks veidi teisiti. Põhimõtteliselt mõte on sama ja ma olen igati nõus selle mõttekeguga, aga igas ühiskonnas on midagi, mis elab ja midagi, mis ei ela. Tähendab sellise, ütleme, loomuliku ja olemas oleva vältimatu institutsioonilise arengu produktid oleme me kõik ja meie väärtushinnangud, meie ühiskondlikud suhted, omavahelised suhted ja nii edasi. Liberalism on midagi, mis on selline elusprodukt teatud arvus ühiskondadest, nagu siin John Stuart Mill, eks kenasti kehastab Suurbritanniat või Inglismaad täpsemalt, kus me võime tagasi minna Magna Cartani aastal 1215 ja kõik on tagasivaates vähemalt pandav sellisele ajaliinile, kus nagu paistaks, et see lõpppunkt, see teelos oligi mõeldud nii olema, see on juba küsitav, kas ta sinna tingimata pidi liikuma, aga tagasivaates ta niimoodi oli, et inimese õigused riigivõimu suhtes kinnistusid. Ühesõnaga tekkis alguses see ruum õiguste jaoks, see üha rohkem kinnistus, kohtuvõim muutus sõltumatuks. Ja kokkuvõttes on meil siis situatsioon, kus liberalism väärtust pinnal, ehk siis kõik need põhiõigused, mida tegelikult ka meie hindame, on brittide jaoks loomulik osa sellest, kuidas nende ühiskond funksioneerib. Samamoodi USA's. Samamoodi teatavate variatsioonidega on see Prantsusmaal ja Saksamaal. Ajalugu on sellega korrigeerinud ja vaatanurgad erinevad, aga mida me näeme, ühesõnaga, mida ma üritan öelda, on see, et see neoliberalism teatud mõttes on selline kõike püüdev termin, mis muulgas püüab sisse ka need samad väärtused ja viskab nagu vanniveega nad välja ja ma usun, et ka paljud viskajad ei saa aru tegelikult, mida nad teevad. Samamoodi see, kas või meie see kapseldumine, aga kui küsida inimeselt tänavalt, kas sa tahad ära anda enda põhivabadused nagu sõnaõiguse või sõnavabadused, ütleb sulle ei, aga ta on nõus selle offerdama teist pidi, eks, et neoliberalismiga koos. Seda ma üritan öelda, Eestis ta ei ole nagu elus traditsioon, ta on sisse laenatud ja teda on lihtne välja visata. Eks meile on kõik need asjad natukene hilinemisega tulnud ja ei ole saanud läbi teha seda niisugust loomuliku arengustaadiumi, nagu näiteks Suurbritannias. Või Saksamaal, kuhu ta on ka sisse viidud, aga nüüd on saanud nii omaks, et nad avavad enda piiri kogu maailmale. Kui sa enne selle müüdist rääkid, ma arvan, et tegelikult selle neoliberalismiga kõige suurem müüt oli nagu panna inimesed ja poliitikud uskuma, et majanduses on mingid asjad ära lahendatud. Meil ei ole uusi, võib-olla pigem mitte isegi selline, et õiguste ja väärtuste küsimus, et pigem see, et majanduspoliitiliselt me teame, kuidas teha asja. Majanduspoliitiliselt tähendab, et mida vähem riik, seda parem, mida rohkem sellist reguleeritud majanduslikku ruumi, seda parem. Me just ka leidsime selle lahenduse ja ma arvan, et see on see, millele me täna seda kõige suuremat vastuleaksooni näeme tegelikult nii Euroopas kui ka Ameerikas, siis kus tõesti see pika aega, see keskklassi kadumine, aeglane hääbumine, ma arvan, on see, mis on ilmselt selle, paneb selle neoliberalismile kõige suurema kirstunaela. Aga siin on nüüd kerge ebaõiglus, mida ma üritaksin õgvendada selles tõlgenduses. Ma olen nõus selle nagu põhiteesiga, et liberalismil, neoliberalismi näol ei ole
ühesõnaga on viinud meil siin eksessideni, mis on suuresti nende probleemide juured, mida me tänapäeval näeme. Aga neoliberalism on lihtsalt, ütleme, teatud tasandil klassikalise liberalismi rakendamine või rakendumine hoopis keerulisemas maailmas, kus ta ei toimi sellepärast, et kui sa oled, kui kõik nii-öelda nagu sa ütlesid, on deereguleeritud, inimesel on maksimaalsed õigused, siis inimestel, kellel on hästi palju raha, mis on tehtav kohe kaubastatav võimuks, on selge eelis ja mitte midagi ei võta neil seda eelist ära, eks? Täiesti võimatu liberaalse situatsioonis. Vastukaalu jõud ei ole. Täpselt. Ja liberalism toimis siis, kui ta oli nii-öelda piiride sees, ta oli kogukondlik või ütleme selline riiklik ja ma ei oska öelda, uusaegne süsteem. Aga kas marksismil on lahendusi tänastele probleemidele? Üldiselt ei ole. Mingid skeemid võime sealt võtta. Eks kas, ma ei tea, konservatismi eri harud pakuvad meile lahendust ei ole. Neoliberalism on, jah, ta on nagu selline metas, kuidagi raske on seda seletada, aga ta on tegelikult hea asi, millest on saanud vähkeks. Aga see ei tähenda seda, et tema alus väärtused. Seda on lihtsalt lahendusi, see ongi see, et ma arvan, et ta pakub nagu väga lihtsaid lahendusi, eriti majanduses. Nõus, aga keegi ei taha meist öelda seda, et selle ideoloogia alusväärtused, ehk siis inimese õigused ja nii edasi, et need oleksid milleski süüdi kui sellised. Eks, et me peaksime nendest loobuma. Ma üritan seda vahet teha. Neoliberalism majandusliku ideoloogiana täiesti nõus, aga liberalism, sealt ma võtaksin selle sealt välja ja tõstaks välja need asjad, mis kipuvad vanni veega, need välja visatud saama igal pool. Absoluutselt. Ma arvan, on kindlasti see, et me nüüd läheme nagu teisele poole üle, eks on, ja me viskame ka neid vabadusi välja väga kiiresti, eks on, ja nüüd me ega ju Ameerika Ühendriikides ka, et see sama moslemite sisserändamise keel, eks on, või piirang, eks on, et ega me näeme, ka seal on teatud küsitluste järgi üle poole ameeriklustest on selle poolt, eks on, väga lihtsasti nagu seal ollakse, minnakse kaasu selliste asjadega. Et ja see on, ma arvan, see on tõesti see, kus nende vanniveega visatakse väga palju väärtuslikku, väga kiiresti välja, tegelikult see on ju hämmastav, et see on aga nädal ajaga, eks see on ju. Võibolla see pöördub tagasi, me ei tea veel, aga... Aga no minu väide ja ma ei ole originaalne siin on see, et selle välja viskemisega õnnestatakse ja hävitatakse neid institutsioone, mille peal need väärtused nii-öelda igapäevaselt loomulikult elavad. Ja ilma nende institutsioonid, et neid väärtuseid ka ei ole mingil hetkel enam. Kui sa kaotad ära näiteks sõltumata kohtuvõimu või muudad kohtuvõimu, poliitilise võimu teendriks, siis ei ole midagi, mis enam nii-öelda objektiivselt, kuidas öelda nüüd, sedastaks ja rakendaks ja istutaks neid väärtusi poliitilisse käitumisse. Eks? Samal ajal see sama ekonomist paar nädalat tagasi avaldas artikli või artiklite seeria, kus osutatakse sellele, et tegelikult see globaalne majandus on tegelikult ikkagi juba olnud teatavates kriisitunnustes ka mõnda aega. Millal see algas? Millest see tuli? Ja kuidas on võimalik, et meil on niisugune härra Trump, kes ütleb, et aitab. Nüüd me vaatame ainult, see on see suur Peeter, kes ütleb, et nüüd hakkab igaüks oma kotist sööma. Ma arvan, et selle Trumpi puhul tuleb kindlasti tähelepanu seda, et mis on nagu tema eesmärgid välja ütlemised, mis on nagu varimäng seinal. Et ma arvan, et see protektsionism on, ma kahtlustan, et see on üks osa sellisest nagu retoorikast, millega valijatele, aga ka ilmselt ka siis välispoliitiliselt midagi mängida, et tegelikult selle varjual toimub ikkagi, ma arvan, ja saab toimuma väga tugev dereguleerimine. Nii keskkonnaalastes valdkondades, õlivaldkonnas, nafta teemadel, aga ka finanssektoris. Et selles mõttes ma arvan, et see on kindlasti väga, et see selle seletab ka seda, et miks sellist protektsionistmiki juttu saab ajada, sest selle all tegelikult tehakse väga tugevat siseriiklikku tegeregulatsiooni, mis sellele samale klikile, kes siis võimule saanud nüüd on ju väga kasulik. Ma arvan, oluline on see siseriiklik ja nii Trumpi enda kui ka siis vabariiklaste jaoks, nemad näevad ikkagi praegu seda võimalust aastakümneteks siseriiklikult uusi vankreid seada, uusi rööped maha panna, vaatame kas või ülemkohtu võimalus seal kohtunike määrata, üks on juba nimetatud, teine võimalus võib tulla nii varsti üsna pea, eks on ja need asjad, ma arvan, et selles osas nägime eile Trump avaldas arvamus selle kohta, et kirikud võiksid vabalt sekkuda poliitikasse ja need asjad, mis on olnud vabariiklaste sellise baasi nagu väga oluline nõudmine võib nii olla. Selles mõttes, et me näeme väga palju sellised siseriiklikud tegelikult toimivad selle sama TPP ja kõige muu murdmise varjus toimub väga palju ka siseriigis. Et ma arvan, et mis seda välispoliitikas võibolla kõige rohkem huvitab, jääb ikkagi sinna Hiina suunas. Et see on see, mida ma arvan, et ei olnud juhus, et Hiina president või Hiina esindajad olid Davosis siis vabaturu majanduse kõige suuremad eeskõne. Jaa, nendest on saanud ja, et see, liberalismi lippukandja. Aga ma arvan, et see näitab, et meil on uus hegemoon. Et tegelikult. Aga mõni mõttes ja juurde. Jaa, ole hea. Trumpiga tundub mingil
sellisel metatasandil asjad olevad, tunduvad niimoodi olevad asjad, et teda ei huvita teatud piirides tagajärjed. Ta on nõus nendega elama. Tal ei ole selles mõttes ideoloogiat, kui ta ütleb Mehikule näiteks teeme müüri, teie maksate. Teda ei huvita, mis saab Mehiku USA suhetest 10-20 aasta pärast. Ta üritab seda teha jõupositsioonilt. Võibalik, et ta isegi ei eksi nendes mõtetes, et tal on nii palju võimu USA presidendina. Mm-hmm. erinevates valdkondades, et ta igas probleemis saab üle iseasi on see, et kui need probleemid hakkavad kuhjuma ja et siis mis saab siis Ameerika hegemooniast. No see on juba keerulisem teema. Üks näide näiteks, lühike näide, võtame Saksamaa. Näiteks kui nüüd Ukrainas konflikt ägestub, Venema läheb sinna tõsisemalt sisse kui täna, Ukraina mingil hetkel kukub või pooldub, Poola tunneb ennast väga ebakindlalt, Poola taga on kohe Saksa. Saksamaa on ajaloo sundseisus, keset seda meie kontinenti, kus ta ei saa tähelepanult ette sellised asjad ja 10-20-30 aastaga see kõik muudab Saksamaa poliitika. Üks kõik patsifistlik ta täna on, nad ei saa lõputult käed süles või käed istumise all lihtsalt vaadata pealt, mis toimub nende enda strateegilises tagahoovis, mis varem või hiljem hakkab nende naabreid destabiliseerima läbi naabrite neid ennast. Eks? Et see kõik, mida Trump praegu teeb, sellel on tegelikult projitseeritavad pikaaegsed mõjud. Aga tules korraks tagasi veel selle Trumpi ütleme üleüldise majanduspoliitika juurde, siis minu arvates, ma ei ole majandusekspert ja korrigeeriga ma eksin, aga siin on, sellel mündil on kaks külge ja mulle tundub, et üks võimalus seda konseptualiseerida on ka vaadata, mida ta üritab tegelikult teha. Ta üritab enda valija baasi nii-öelda Münchhausenlikult tõsta juukseid pidi välja sellest soost. Ja see valija baas on tal selline valge mees nendes vähem asustatud industrialiseeritud osariikides. Ja ka agraarsetes. Ta üritab neid reindustrialiseerida. Mm-hmm. Ja siin on oma ette selline maksustamismotiiv kõiges selles, mida ta on üritanud või teebki juba autofirmadega, Toyota ja nii edasi. Mm-hmm. Kui te teete kusagil mujal, arvestage, te maksate selle kinni teistmoodi. Parem kulutage see raha, tehke tehas, kulutakse raha meil töökohtade loomisele ja isenesest on regulatsioon teatud mõttes. Eks? Kas ta on jätkusuutlik? See on teine küsimus. Mm-hmm. Aga nüüd selle regulatsioonil on siis teine pool, et see deregulatsioon, millele sa viitasid õli ja kliima ja kõik see, ka seal on tegelikult olemas see reindustrialiseerimise pool, mis on kohutavalt primitiivne, aga mis loob ju töökohti. Eks see on nagu, ma ei tea, võtame Brasiilia ja vihametsad. See nii, kui neid rajutakse, me kaotame midagi olulist, aga inimestel on raha. Mm-hmm. Sinul ja su lapsel võib-olla ka. Ja kas ta on nüüd jätkusuhtik? See on küsimus. Ja see sama sõna, mida siin pole täna kõlanud, on, see on väga merkantilistlik. Eks? Kui sa tõmbad, paned piirid püsti ja ajaloos on olnud niimoodi, et merkantilism on alati viinud sõjane. Ta nõuab riigilt käitumist, mis on väga agressiivne välja kutsub nedasi naabrite suhtes. Eks? Ja see sama Hiina konnektsioon siin täiesti võimalik, et selline merkantilism, eriti riigi suhtes, mis tegelikult on väga fragiilne või kuidas öelda nüüd Hiina. Mul tuleb alati habras, viimane mõte, see oli nüüd pikaks läks, aga viimane mõte on, kui ma olin Brüsselis 2006 või 2007 oli seal toonane Hiina peaminister visiidil. Toonaseks teemaks oli Hiina valuuta revalveerimise vajadus, et Hiina saab nii palju kasu sellest, et ta valuuta, see renminbi on väga madalalt hinnatud. Ja siis peaminister mingisugusest mõttekojas, ma mäletan, ootamatult ütles ühele küsimusele vastuseks, et mängite nende protsendipunktidega meie selles, meie vääringu, mis ta on siis selles hinnaseks, et paar protsendipunkti valele poole ja tulemuseks on see, et 100 või 200 miljonit hiinlast, kes on viimase 30 aastaga liikunud maalt linna, lähevad sinna tagasi. Neil ei ole linnas enam midagi teha ja see riik kollapseerub totaalselt, sest et ühesõga need massiivid, mis seal liikuma võivad hakata, on kohutavad. Ja siin on kohad, kus Trump, ma kujutan ette, teda üldse ei huvita, mis tegelikult võib juhtuma hakata ja see on oht. Jah, ma olen, et ma tahtsin, et selle merkantilismi seal sisse tõeta. Eks tõesti merkantilismist on meil üldse pärit selline idee nagu tööstuspoliitika, mis ongi tegelikult enda majanduse nagu üles upitamine, eks on ju, läbi erinevate selliste vahendite. Aga jah, tegelikult on ka merkantilismi jaoks alati oli kaubandus, ongi pärit selline jutnud, et kaubandus on sõda. Mm-hmm. See ongi nagu teiste vahendite tegelikult, mm-hmm. samasugune suhtumine. Vabatahtlikult ei saa, siis võtame just, väe võimuga. Just, et Trump seda kindlasti mingi instinkti poel, ta saab sellest suurepäraselt aru, just ilmselt kas äri inimesena, ta saab sellest aru ilmselt ka siis oma selle baasi nagu selle nii-öelda selle samasuguse, nende probleemidest, mingil määral saab aru. Ma arvan, et seda ta kindlasti tal ei õnnestu see industrialiseerimine. Ma arvan, et seda kindlasti ei õnnestu. See on üks asi, mida võib suhteliselt kindel olla. Et see on, ma arvan, selle tõttu juba ainuiks väga keeruline, et need ikkagi, need tööjõukulud, mida seal peab ikkagi sellisel juhul maksma,
ei ole kuidagi nagu balansseeritavad tagasi. Enne teiseks, kui sa võtad ära selle Obamacare'i ja lased kaose sisse kogu sellesse ravikindlustussüsteemi, eks siis kaose juba siia kestab. Aga siis mulle üks nüanss tuleb meelde, et Trump kui äriinimene, ma olen nõus, aga ma lugesin just kusagilt paari päeva eest ja mulle tundub, et see on tegelikult väga sügav selline sissevaade Trumpi ja no, probleemi. Ta pole mitte ainult äriinimene, vaid ta on kinnisvara äriinimene, kus see ei ole sellist asja nagu win-win situatsioon, ma saan aru. Keegi peab kaotama, just mina müün ja sina ei müü. aga nüüd räägime ka natuke Eesti seisukohalt, et ma mäletan väga hästi neid niisuguseid avalike esinemisi poliitikute poolt, tõepoolest võibolla ei olegi oluline, mis erakonda nad paras ja kui siindasid, aga tegelikult ikkagi see niisugune põhimotiiv ja sümfoonia põhiteema oli see, et kui maailm globaliseerub, noh, see on niisugune inetu tautoloogiaga, noh, maailmastub on veel jaburam, et kui see protsess on käivitunud, siis oleks meie poolt küll erakordselt vale nüüd püüda ennast siin kuidagi kapseldada ja sellest nagu välja lõigata, me ei saavuta sellega midagi, meie peame sellega kaasa minema ja midagi, noh, paremini me oskame seda teha, mida rohkem me suudame sellest võita, seda parem. Nüüd korraga on, noh, mõnes mõttes nagu tee püsti tõusmas, et kui Ameerika ütleb, et Ameerika huvid kõigepealt, Euroopas on tulemas valimisi, noh, on juba Brexit olnud, on veel ees valimisi, mis tegelikult kannavad lähedast sõnumit. Prantslase huvid enne kõike ja hollandlaste huvid enne kõike ja nii edasi. Siis noh, what about us? Mis siis nüüd meist saab? Kelle sappa siis meie ennast sätime või tegelikult on meie ainus võimalus anda kolm allkirja härra Tuski sellele pöördumisele, et meie võimalus on tegelikult ainult ühtne Euroopa ja kui see ühtne Euroopa laguneb, siis tegelikult noh, ongi nii, nagu siis, nagu ta kirjeldab, kuidas siis on. No meil on ju näha viimaste päevade nädalate jooksul juba seda, kuidas NATO, mis oli meil alati väärtuspõhine liitlane, on nüüd vastastikuse kasu baasil olev liitlane, et meie oleme kasulikud neile, nad on kindlasti kasulikud ka meile. See motiiv on ka varem olnud. Aga me oleme juba ümber orienteerimas ka enda moraalset narratiivi, mis puudutab seda ülejäänud maailma. Ja noh, ma ei taha kellelegi nüüd midagi ette heita otsaselt ja ma ei näegi, et oleks suuri alternatiivi, aga see hakkab üha piinlikum välja nägema, eks? Jah, aga see on tõesti, aga meil inimesed väga palju alternatiive ei ole, eriti tingituna meie ajaloost, et me vaatame meie põhjanaabritele, siis nendel ilmselt on vähemalt selliseid alternatiivsed mõttekäike võimalik teha, et kuidas nemad orienteeruvad ja nendel on ilmselt ka mingisugune kogemus kahe suure pooluse vahel kuidagi opereerides ikkagi väga hästi hakkama saada. Meil tundub, et on tõesti see idapoole mõte on täiesti kinni, et meil seal ei ole üldse mingisugust võimalust, et meie näeksime kuidagi mingisugust koostööd, mingisugust, mis iganes seal saaks teha. Et ma arvan, et see on meie suur probleem välispoliitikas, välismajanduspoliitikas. Et me näeme ennast ainult lääne poole ja me oleme ka majandusega väga tugevasti seotud lääne poole loomulikult, et meie kõik eksport, tehnoloogia, kõik on seotud Lääne-Euroopaga, eriti Skandinaavia ja Saksamaaga. Ja mis kus me tahame ennast ilmselt ka väärtusega seostada ja need asjad, aga me tõesti ei oska ennast seostada sinna ida poole ja ma arvan, et see on meie suur nõrkus tänases olukorras, sest kui sul on ainult üks alternatiiv, siis on sinuga väga lihtne opereerida. Sa oled aimataveks. Muidugi ka vaieldamatu on see, et kui me avame ida poole enda kaubandussuhted ja Venema osakaal meie ekspordis impordis tõuseb, siis ka Venema hoovastik meie poliitika mõjutamiseks soovikorral tõuseb, sest et olukorras, ma võtan lihtsalt laest numbri, et me veerand meie ekspordist läheks Venemaale, panna see kohe uks kinni, mingil hetkel mingisugusest kapriisist meie jaoks on see katastroof, Venema jaoks on see sääsed orge ja no, ma saan ka sellest loogikast aru, miks on üritatud vähendada seda Eesti haavatavust ida suunas, aga see muidugi ei ole mingi argument selle suhtes, mida Eesti ei ole teinud enda venekeelse kogukonna vähemuse võimestamiseks, eriti Narva ääres. Ja siin on terve probleemide pundar, aga jah, kuidagi soomelikumalt mõeldes ma arvan, et me leiaksime siin eri tasandeid, mis tingimata, kui üks asi liigub, siis kogu ülejäänud ehitse ei pea tingimata sellepärast kiivi kiskuma ja me ei oska nagu seda, no me oskan relativiseerida seda Venema probleemi ja sinna ma nii välja, ma mäletan, et siin veel õnneks see on nüüd muutunud, aga 500 tagasi me ju vaatasime Kesk-Aasiat ja Kaukaasiat selle
pilgu läbi, et me põhimõtteliselt nõrgestame Venemaad seal. Viime demokraatiat. Tõepselt, jah. No, see on ju absurdne, eks? Ja Soome aga... ei üritaks seda kunagi. Jah, ma arvan, et see idapool on, noh, me võime idapoolt ikka kaugemale mõtlema ka. Ida on ka Hiina, eks? On yes. See, et kus meil ei ole nagu üldse mitte mingisugust, noh, ma arvan isegi aru saa, mis me võiksime olla, mis me võiksime tahta. Et aga samas me vaatame jällegi, Põhjamaadel on oma ajaloo tõttu väga tugevad sidemed läbi laevatööstuse kõige selle, aga väga suurte riikidega. Et see on meie nõrkus, ma arvan, et meil ei ole oma sellist välismajanduslikku mõtlemist. Et me mõtleme välispoliitikat alati binaarselt, NATO, Venema, eks on ju, me tegelikult ei näe sinna seda majandusdimensiooni juurde. See on mõnes mõttes sellegi, et on neoliberaalne pärand. Et majandus on nii kuni korras, majandus on selge. See on, turud on lahti, ettevõtted lähevad sinna, kus nad lähevad, meie need toetavad. Ja ma arvan, see on, mis meil võtab kindlasti põlvkonna ja kui võib-olla uuesti aega õppida ära see, et mis asi on välismajanduspoliitika, kui me seda üldse ära õppime. Et... See on päris pikk aeg. Jah, et... Kõige olema on see, et me oleme Soomega konkurendid välismajanduspoliitikas, kui ka mitte välispoliitikas, eks? Ja just kõige lähem asi, kust õppida, mida sama teha. Ja. Just, noh, siin muidugi õnneks on presidendi vahetumisega on olukord kindlasti palju muutunud, et ma arvan, et see, et need suhted nii-öelda see on oluliselt paremad. Aga need väärtused ja nende olulisus, noh, tegelikult kogu selles olukorras minu meelest muutub aiva teravamaks ja kui ma mõtlen tagasi siin hiljuti just nimelt Soome ülesraadio TV ühest tulnud dokumentaalfilmi, mis rääkis Hiinast ja sellest, millises suunas Hiina areneb. Loomulikult seal olid kõnelejad, olid küll vähemasti pooled nendest olid eurooplased, aga need olid siis inimesed, kes mõistavad ja ka tunnustavad neid arenguid, mis Hiinas on aset leidnud. Aga üks asi jäi sealt kõlama. Kõlema jäi see, et tänu Hiina kultuuri ja väärtustesüsteemi eripärale, et rõhutati väga selgesti, meie jaoks majandus on üksnes vahend, seda ütlesid hiinlased. Ja noh, need väärtused, mis hoiavad ühiskonda kultuuri üleval, on eraldi asi, ja mis on palju olulisem. Mida mul on millegi pärast sellega seoses tuli meelde, et noh, kui me läheme tagasi Euroopa ajaloos sellesse perioodi, kus maurid asusid väga usinasti kanda kinnitama Euroopas, siis tagant järele tarkolles on öeldud, et see ei õnnestunud neile tänu sellele, et noh, neil olid kindlasti enne kõik majanduslikud ja kaubanduslikud huvid, aga nad ei kiusanud taga usuliselt teisiti mõtlejaid. Ja see võimaldas tegelikult katoliiklusel võtta see niisugune selge ideoloogiline positsioon ja maurid olid selle hetkel olid noh, nõrgemas positsioonis. Et kui nüüd Hiina ütleb, et ka meie jaoks on väga oluline noh, globaliseerum majandus, selles mõttes nende jaoks peaaegu et eluliselt tähtis, kas nüüd just eluliselt, aga noh, nende kasv oleks selle võrra kiirem, aga me ei hakka teile peale suruma oma muid väärtusi, sellepärast, et väärtused ongi erinevad. Kas te usute, et see ongi nii või mingisugusel hetkel on ikka nii, et kui on majanduslik mõju, siis tuleb see muu mõju ka. Ma muidugi ei taha ütelda sellega, et see ilmtingimata väga halb on, aga selge on see, et see ei ole, need ei ole euroopalikud väärtused, vähemasti osa nendest ei ole euroopalikud väärtused. Hetkel on ilmselge, et Hiinaga tegelemine, sellel on olemas järelmid selle jaoks, mida me arvame või tohime arvata Hiina ümber toimuva kohta. Taiwan, Tiibet, Lõuna-Hiina meri, aga väljaspool seda neil ei ole selles mõttes suure huvisid, eriti mida meie võiksime nagu teenida. Afrikas tegelikult on ka samamoodi, et nad seal... Ressursi huvi on väga suur ikka. Täpselt ressursi huvi, aga ressurssi meile, ma ei tea, võib-olla uraani kaevandamine, kui meil on see Tiktunema kiltsine, eks. Aga ega meil midagi muud pakkuda ei oleks. Teiseks, no ma nüüd natukene lähen võib-olla groteski, aga Tilo Sarasin, kes meil käis just Eestis külas ja tema üks analüüsi vektoreid on osutada, kui võimekad on USA's Ida-Aasia immigrantide lapsed ja generatsiooni järgi, et võib-olla meil oleks ka võimalus tuua sisse siin endast kordades või poolteist korda võimekamaid uusi immigrantideks. Ma päris nii, et ei ole nõus, et meil ei ole midagi pakkuda, ma arvan, meil ei ole ressurssi pakkuda, aga kui me vaatame, et mis on ikkagi selle nii-öelda sellise globaalse majanduse mõnes mõttes probleemid ikkagi on selle energiaind. Energiaind ikkagi on probleem ja see jääb probleemiks mingi lähi 10, 15, 20 aasta jooksul. Ma arvan, et
See tegelikult tähendab seda, et mõnes mõttes on mõne mõttekam toota turgudele lähemal. Kõik ei ole mõtet toota Hiinas, et on tegelikult mõtet toota Euroopa turule lähemal. Ja mõnes mõttes tegelikult sellest tegelikult Eesti tööstus suuresti elabki, et tegelikult tehakse nissi toodet, mida ei ole mõtet teha kuskil kaugel üle maailma, vaid on suhteliselt lähedal teha. Aga kui me täna vaatame, kus see Hiina tööstus liigub, et on valdkond näiteks, kus Hiina ongi täna juba maailmas ümber üks, mis ongi energia siis ütleme tööd, seal kogu see nii-öelda sellega seotud masinavärk, eks on kõik see päikse patareidest kuni mis iganes. Taastuvenergia teemad. Ja tegelikult ja eralikult seda ei ole mõtet toota Hiinas, siis transportida Euroopas, et kusagil pead seda tegema. Ja ma arvan, seda sama mingisugust sellist singapuurlikku nii-öelda nagu vahepunkti pakkuda igasugustele toodetele, teenustele, nendele siin väetust juurde panna, sellele ma arvan on väga suur šanss tegelikult. Aga selle üks eeldus on, et kui me vaatame Singapuri, siis Singapuri ju ei ole ju liberaalne ühiskond, eks on. Aga seal üks asi, mille kohta mitte keegi midagi ei saa öelda kunagi on religioon. Ei tohi kunagi ühtegi teist religiooni solvata, sest seal ongi religioon on täiesti sellest ära võetud sellest elust, et seal ongi majanduslik, see kasv ongi pannud väärtuseks number üks, eks on, ja mingisugune kord selle ümber. Et. Ja ma arvan, et meil tegelikult iroonilisel kombel ongi see, iroonilisel kombel on see meil ajalooliselt antud see võimalus meie geograafilise asendi tõttu, aga meie enda ajaloo tõttu, meie vene kogukonna tõttu, meie lähedusega Venema teisel pool piiri kohe, me ei suuda seda kindlasti ära kasutada. Ma arvan, et see on see meie nii-öelda selline, ma arvan, et me näeme, et see võimalus on seal, aga me ei suuda seda kasutada. Ma olen seda protsessi nõus. Siin üks võimalus vaadata seda Singapuri mudelit on, see on selline imperiaalne mudel, mis sest, et Singapuri puhul väga mikro või miniatuurses vormis rakendatud, aga John Gray on selline Briti poliitiline filosof, on pikalt teoretiseerinud Austria-Ungarist kui impeeriumist, kui võib-olla kõige tolerantsemast situatsioonist üldse selles meie maailmajaos, mis puudutab siis teiste rahvuste ja teiste pretensioonide talumist. Ja selline imperiaalne situatsioon teatud mõttes oleks tõesti võib-olla see kõige parem lahendus meie probleemidele, aga me oleme ise ühe mitme impeeriumi järelmideks ja meie ajalugu ja meie poliitika seetõttu on kinni jäänud sellesse 19. sajandi, 20. sajandi mutta ja sealt ma siia maani näe, et kuidas me välja saaksime, kui vaadata seda, mis praegu meilgi võtaks üle 50% lihtsad meetmed, millele enam kui 50% eestlased ütleksid, jah, need on kõik sealt kandist pärit meetmedeks, mitte. Nii on kahjuks. Aga no, selle saate lõpetuseks ma loodan, et me kohtume õige pea uuesti. Hiljuti avaldas Heiki Suurkask, Eesti Päevalehes artiklid on seal toimetaja ja seal ta no, mängib selle ideega, et tegelikult mitte mingisugust niikust ultraparempoolset revolutsiooni või pealetungi tegelikult ei ole, vaid kogu probleem ikkagi seisab selles, et vasakpoolne ideoloogia, vasakpoolsed erakonnad ja parteid ei ole suutnud Euroopas oma rolli täita. Ta on jätnud siis need töövõtjad ja ütleme, sinikraed on jätnud üksinda. Ise on kangesti uhkeks läinud, nagu ta siin ütleb, et nad on noobliks muutunud, nõnda nimetatud härrassotsid. Et kas tegelikult ikkagi ei ole mingisugust niisugust kontrrevolutsiooni ja mida siis tegelikult need osakpoolsed parteid erinevates Euroopa riikides, aga võib-olla Euroopa Liidus tervikuna oleks väga lühidalt kokkuvõttes pidanud tegema teisiti, kui nad tegelikult tegid. Ma arvan, raske on ikka eitada nagu Brexitit kui fakt, et ei saa eitada, et on selline väga jõuline liikumine, mis ei ole kooskõlas nende samade väärtustega, mida Euroopa viimased 30-40, mida iganes aastat nagu koos hoidnud. Et seda on, ma arvan, raske eitada. Teisest küllest loomulikult, aga kui me mõtleme, et mis on siis täna vasakpoolud sellised alternatiivsed poliitikad, et ja tegelikult aga need ongi väga raske, et me näeme Inglismaal leiboristid on suures hädas Corbyniga, kes mõlemastas räägibki sellist veel 80 aastat, nagu kes tahaks kõige paremini minna mingisugusele tuumarelmastumise vastu sulle Marsile. Ta on nagu vanuseliselt ka alternatiivne, laadi mõtlen, et see on, et ta nagu kehastub igata pidi niisugus alternatiivist. Samas Sanders on isegi vanem. Sanders on veel vanem ja Saksamaal on SPD on ka valitsuses Merkeliga, eks on ju. Et me, ja ma arvan tõesti, et see, seal on see, kus see neoliberaalne, see
noh, see kokkulepe oli nii laiapõhjaline tõesti, et nagu me siin enne saadet korra rääkisime, et vasakpoolsete jaoks nad ei võtnud üle seda turumajandusele omasid sõnavarasid, aga võeti üle uus sõnavara, nagu konkurentsivõime näiteks. See ei ole otseselt selline liberaalne sõnavara või neoliberaalne, aga sellega läks ka vasakpoolsete väga hästi kaasa. Aga täna on tõesti, et ma arvan, et küsimused ongi, et on, noh, millene, mida me ei ole üldse tegelikult ju puudutanud, on see, et kogu see nii-öelda info- ja andmetepõhine majandus, mis on väga tugevasti peale tulemas ja kus kogu see selline merkantilistlik loogika enam üldse ei toimi, noh, kuidas me näiteks kaitseme ennast Amazoni eest. Noh, see on ikkagi võimatu kui mitte keeruline kui mitte võimatu ülesanne ja ma arvan, see on see, kus vasakpoolne nii-öelda majanduspoliitiline, sotsiaalpoliitiline mõtlemine tegelikult ikkagi on veel ka ise kinni selles 80-70 aastates, kus ikka vaadatakse väga keeldude ja kaskudega läbi, ei ole võib-olla tõesti leitud sellist nagu tänasele digiajastu vasakpoolsust mina tegelikult väga ei ole näinud ja ma arvan, see on see, mis tõttu see nii-öelda see parempoolsus nagu väga lihtsasti, radikaalne parempoolsus väga lihtsasti oma lihtsate sõnumitega võidab. Mul on veidikene teine vaade, kas on konkureeriv, ma ei tea, aga ma näen veits teistmoodi seda asja kontseptuaalselt. Sama digirevolutsioon ja Amazon on jah üks pool sellest kõigest, aga teine pool on kogu see sotsiaalmeedia, mis minu arvates väga efektiivselt reetribaliseerib meil avaliku diskursus, avaliku ruumi ja seab üles neid kõlakambrid ja piire ja see kõik klapib tegelikult merkantilismiga. Teiseks, kui me vaatame vasakut ja paremat, ma võin eksida, aga minu arvates need on anachronistlikud terminid, me oleme kinni mingisugustes raamistikes, mis tegeliku elu enam üha vähem kirjeldavalt tulles saate alguse juurde, mida ma üritsin ka seal öelda. Ja teatud mõttes, see on 20. sajandi pagas, sellega on võimalik opereerida, aga ta on üha rohkem ja see on näha ka, ta on instrumentaliseeritud. Parem, ütleme, inimesed, kes tunnevad mingisugust sümpaatiat selles suhtes, mis oli parem, kasutavad ära taktikaid, millega rünnata vasakuid nii edasi, aga tegelikult need lõhed ei ole enam sellel pinnal, eks ta ei ole töölisklass versus, ma ei tea, siin omanik, eks, traditsioonilises mõttes edasi, et kogu see 20. sajandi pagast sellest tuleks, see tuleks unustada ja see tegelikult, kui me loeme päeva uudistest, näeme naljakad asju, vaatasin Steve Bannon, kes on Trumpi peamine nõuandja, on öelnud, et ta on leninist ja tuud mõttes saab riiki hävitada. Just lugesin Le Peni, üks põhilisi sotsiaalmeedia abilisi, ütleb, et ta on leninist. Ja nii edasi. Ja need on, millel see kõik viitab, on see, eks, et me võtame minevikust ja nendest väärtussüsteemidest üles üha rohkem instrumentaliseeritud tehnoloogiaid. Mitte enam väärtusi, ideid, vaid kasutame neid instrumentide, tehnoloogiate vahenditena. Ja sama käib ka selle tõejärgse ajastu suhtes. Tõde on olnud alati Nietzschest peale. Vaatepunkti küsimus võib üllatada meid, aga jällegi tõest on saanud instrument. Ja kui me tegelikult vaatame neid võib-olla neid vastasseise, siis mulle meeldib üks TLS on sõike ingis nädalakiri hiljutine, üks pikkes see oli Paul Collier enda nimi kapitalismist ja Briti baasile ma arvan, et see on laiendatav, ta ütleb, et on kolm vastuolu või kolm sellist dimensiooni, üks on ruumiline, tavaliselt on linn ja maa, linn versus maa, see on USA, see on Prantsusmaal sama, teine on hariduslik, altpoolt tulijad on, mässajad on need, kellel on vähem haridust, saavad vähem aru ja kolmas on moraalne. Ja seda minu arvates alahinnatakse. Altpoolt tullakse väga primitiivse, algelise, aga moraalse impulsiga, mis loomulikult tehnokraatiaga ei ole hallatav mingil tasandil. Ja sellest kirjutab Ahto Lobjakas 3. veebruari Postimehes päris pika artikli. Ja soovitan asja huvilistel seda lugeda. Aitäh teile tänase vestluse eest. Arutlev demokraatia nimetame seda nõndamoodi ja ma loodan, et me kohtume õige pea. Sest härased, meie pall läheb edasi ja mulle tundub, et orkester aiva tõstab tuure. Kohtumiseni!